Capisco i mariti che hanno a che fare con le mogli che vogliono il controllo della casa quando non ci si dia. Ma mogli, almeno lassateci il telecomando a vostro marito, l'unico ormai residuo di dignità che ha un marito a casa è un telecomando, che almeno può fare soccu voli, no? Poi arriva la moglie, si piglia il telecomando, ah, che cos'è questa cosa? Tu, ti cancio canale e tu sei l'uomo più inutile del mondo, ti puoi iri a curcari. Ma comu vi siddia? Ci sono i mariti disperati che devono stuppare i lavandini almeno una volta a settimana, che tu dici: "Ma chi ci nfilò me mugghieri dintra stu lavandinu?" E poi scopri parrucche chi nescinu di dintra tutti sti capiddi. Io mi siddiu.